Khatkhati Police Station angkang kedamtang preniphay ingkoi rakit hom arnikang sampor phai truck apor Khatkhati Police taking get along ihum attract along pen aron repen ke pon Gulmoris lapen sang nebdun long posi birta ribdun long birta ke long dona tengke joy pen birta long sikit ton ke lang pang chingpon las ohot ihum attract registration number RJ19 GC 3301 dangkep attract Dimapur pen bokajan anathu ke dambo mahut National Highway Thongkep Rasirkep Khatkhati Police taking along kakhuruk duna hut aron repen ke pona hormu Gulmoris thoila pharo ke thomla pen sang thoila troxy kep an long ponlo laso long bang ke thoma tuma phata ngep ingnang ponlo bang hini Rajasthana sorla pen inot ke Golaghat district Sarupathar busi pachini lapen laso long agent mate towar ke langa bang Scorpio AS03 AG 7707 ihum lapen tangka kireng lak ke thomra suri phoke batangka police atum nep onthulong kenep long ason anta non Khatkhati Police Station long si dipon koklang lapen karju asai patupom lang bokajan pen anantirang karbing long live